Okay, welcome everybody, מ'האלט צום ענין היי סעיף בית. So היינט איז דא אזוי, ערשט ווען מיר רעדן פון זאכן וואס איז נוגע, געוויסע בתי מדרשים איז דאס זייער נוגע, אז מ'פאנגט אן מיט 10 מענטשן, און אינמיטן for some reason עפעס דא חברה וואס יאפעט זיך אפ, און מ'בלייבט אן א מנין. איז דער בית מדרש, אזא בית מדרש דאס זייער נוגע, קודם כל צו מ'קען ווייטער זאגן קדיש, צו מ'קען זאגן הויך שמונה עשרה, די אלע זאכן, און נאכדעם איז נוגע לגבי די שאלה צו יענער מעג ארויסגיין, דאס איז איין שאלה. און דערנאך, אויב מ'קען, וועט מען רעדן צו מ'קען מצרף זיין א קטן פאר די צענטע. זאגט די הייליגע מחבר סעיף בית, אם התחיל לומר קדיש, אוי קדושה. דאס הייסט נקדישך כסא, יא, בעשרה, ויצא מקצתן, אינמיטן גייען לויפט ארויס חברה. For any reason, לאמיר זאגן, הא? קען נישט walk ן מיטן כסא. אה, ס'איז א זייער גוטע קשיא. אה, so דא רעדט מען, רעדט מען נישט ווי יענער לויפט ארויס. So דו ביסט גערעכט. ווייל יענער גייט ארויס האט א שטיקל פראבלעם. So לאמיר זאגן אז יענער איז א הצלה member, okay? לאמיר לאמיר דן זיין לכף זכות. ער איז א הצלה member ער לויפט ארויס. איז ער לויפט ארויס אפילו קדושה אדער אינמיטן קדיש. דאס מעג מען גיין אינמיטן קדיש, נאר so די שאלה איז צוויי שאלות סיי לגבי די מענטש און סיי לגבי אונז, אבער דא רעדט מען לגבי אונז. איז גמר גמרין גומרין עושה הקדיש קען מען ענדיגן די קדיש, או עושה הקדושה שהתחיל והיא שנשתייר רובן, ס'דארף בלייבן רוב פון די מנין, so האסטו א מנין פון 10 מענטשן, אויב זעקס זענען געבליבן, איז זעקס איז גענוג צו ענדיגן קדיש, ענדיגן שמונה עשרה אדער נקדישך. כל מקום, עבירה היא לצאת, ס'איז א פראבלעם פון דער וואס גייט ארויס, ועליהם נאמר, עוזבי השם יכלו, דער וואס לאזן אראפ דעם אייבערשטן, ס'איז א געפערליכע שעלט. אבל אם נשארו עשרה מותר לצאת, אויב ס'איז געבליבן 10 מענטשן מעג איך ארויסגיין. און ווען און מ'גייט מסביר זיין אז ארויסגיין מיינט אז דו מעגסט מעגסט ארויסגיין אלס די פראבלעם פון די מנין, אז דו מוזט דאס נישט אפלאזן מאכן אז די מנין זאל בלייבן אן די מנין. אבער די פראבלעם, די לגבי די דין פון אז יענער דארף הערן די קדושה מיט אלע זאכן וואס ער דארף הערן, דאס איז זיין זיין חשבון פאר זיך, אונז האבן נעכטן געלערנט. הא? That's it, זיין private פראבלעם, יא. So, ס'איז דא, אזוי ווי נעכטן געזען, נעכטן געזען אז וואס, ס'איז דא זייער וויכטיג אז א מענטש זאל הערן זיבן קדישים יעדן טאג, אז ס'איז דא א חשבון, יא, ס'איז זייער וויכטיג אז א מענטש זאל בלייבן ביי די אלע קדישים. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ו', אם התחיל, אויב מ'האט, שטאנד דא אויב מ'האט אנגעהויבן מיט מנין, און נאכדעם איז אוועק געגאנגען מענטשן, והוא הדין, בכל דבר שצריך עשרה, כגון נשיאת כפיים קריאת התורה והפטורה בנביא, איז גאר גומרין כל מה ששייך לענין זה, מעג מען ענדיגן יעדע זאך וואס איז נוגע פאר דעם, כיוון שהתחיל בעשרה, אבל לא מתחילין משהו ענין אחר, מען טאר נישט אנהייבן א נייע ענין, און מען גייט אסאך רעדן יעצט פון דעם, דאס הייסט, יעדע ענין האט א ענין פאר זיך, ס'איז למשל פסוקי דזמרה נאכדעם דא א קדיש, ס'איז דא שמונה עשרה און מיט א קדישים אויף דעם אויך, so איינמאל מ'האט שוין אנגעהויבן יעדע זאך פאר זיך, גייט, אז אויב דו האסט אנגעהויבן דאס קענסטו שוין ענדיגן די ענין, אבער דו קענסט נישט. בלאנגט נאך פאר פאר שמונה עשרה טאג ווייל ס'איז תתקבל צו לויזן אויף די מקבל זיין די תפילה יא אויף שמונה ביידע ס'איז ביידע קדשים יא so און אבער let's say ביז יעדע זאך הא? ניין דאס איז אנדערע זאכן מיין איך יא דאס איז א אנדערע זאך קדש אליין יא יעדען let's say ביז ביז ברכי איז די איז יענער געווען נאכדעם האט ער געפיצט איז ווייטער, האסטו נישט, נאכדעם דא שטילע שמונה עשרה, דא הויכע שמונה עשרה, יעדע זאך איז פאר זיך, און מען קען נישט, און ס'טראגט זיך נישט איבער די כאילו ווייל האסט אנגעהויבן, קענסטו ענדיגן פון איין זאך פון איין ענין צום צווייטן. לומר קדיש, ואם התחיל לומר ישתבח בעשרה, ויצא מקצתן מיטן ישתבח, וכן אם התחילו לומר אשרי, קודם מנחה בעשרה ויצא מקצתן מיטן אשרי, פאר מנחה איז ארויס האלב מנין, אדער לאמיר שוין האלב פיר מענטשן איז מסתפק א פרי מגדים דאילו יכול לומר הקדש שייך הזה. סאיז דא א שאלה צו נאכדעם הייסט נאך די ענין אדער נישט, כי הקדש שייך להשתבח ואשרי, די קדש איז קומט אויף נאך ישתבח מיט נאך אשרי, ועיין בשערי תשובה בעל שם אלי' רבה, אמנם ספר מאמר מרדכי, ס'הייסט דארט שערי תשובה בשם אלי' רבה האלט אז מען קען, אמר בספר מאמר מרדכי דרך החיים בחיי אדם, כולן פוסקין לא יוכל לומר הקדש, זיי אלע זאגן קלאר בעצם בעיקר אויף די אשרי אז מען קען נישט זאגן אשרי און. ישתבח אויכעט. יא, א ביידע. אז ביידע קען מען נישט זאגן קיין קדיש נאך די צוויי זאכן, פארוואס? וויבאלד ס'הייסט, ביסט גערעכט אז מ'זאגט עס נאכדעם, אבער ס'הייסט נישט קיין שייכות. און אזוי פסק'נט די שלחן ערוך הרב. סא דא איז נישט 100% קלאר וואס ער פסק'נט, די משנה ברורה, ער ברענגט סך הכל צוויי שיטות, אבער די שלחן ערוך הרב פסק'נט אז א מענטש, לאמיר זאגן מ'זאגט אשרי, ס'נישט געווען קיין מנין, יעצט בעסער און נישט אז ס'איז אנגעקומען מנין, ס'הייסט ביי פארקערט, sorry, פארקערט, ס'איז געווען א מנין, מנין איז ארויסגעגאנגען, קענסט נישט יעצט זאגן קדיש. שוין. מיר האבן נעכטן געלערנט, אפשר געלערנט מער ווי איינמאל אפשר, אז וואס, אז אויב ס'איז געווען, אז אויב ס'איז נישט געווען קדיש ביי ביי אשרי, ביי קדיש איז דא, קען מען, זיי האבן געהאט נאר א שטיקל אפשר סתירה, צוויי פלעצער, איין פלאץ שטייט אז גענוג אז אפאר מענטשן זאגן אשרי און ביי קדיש איז דא 10, איז דא זאגן אז לכתחילה זאל מען אנהייבן at least צוויי דריי פסוקים, דריי פסוקים פאר, דאס הייסט סוף אשרי און נאכדעם זאגן קדיש. שוין, אוי קדושה, איז געשטאנען דא אדער ביי קדושה, מ'האט אנגעהויבן קדושה, קענסטו צוענדיגן קדושה. לאו דווקא, זאגט עס איז נישט ממש אזוי, די הדין אפילו רק באבות, אפילו מ'האט אנגעהויבן אבות, דאס הייסט אנגעהויבן די הויכע שמונה עשרה, קענסטו אויך שוין ענדיגן קדושה, מיינט נישט דארפסט אנהייבן א קדושה אויך, דעמאלטס קענסטו עס ענדיגן, אפילו מ'האט נאר אנגעהויבן הויך שמונה עשרה, און נאך אינמיטן פיצט איינער אפ, קען מען עס צוגיין, כלומר סעיף ג', ואפשר דנקט לרביסה, דסייפא אפילו בזה, דווקא אם נשתייר ריבון, ער וויל לאזן הערן א חידוש, אז דאס אפילו אזוי, אז כאילו מ'האט שוין אנגעהויבן קדושה אליין, דארף זיין אז כאטש רוב איז געבליבן. עושה הקדיש, קענסטו ענדיגן יענע קדיש, ואם הוי הקדיש שקודם ברכי, כתוב בדרך החיים, בשם אלי רב, דיכא לומר גם כן, הברכי, די כולא חדא עניינא, די ברכי מיט די קדיש, אזוי מ'האט שוין געזען, איז איין ענין, מילא אויב דו האסט שוין אנגעהויבן די קדיש, קען שוין ענדיגן די ברכי אויך, אפילו עס איז נישטא קיין 10 מענטשן דארט. בספר מים אבד חולק על זה, עיין שם. הקדושה, איז געשטאנען דא, וואו איז געשטאנען הקדושה? אדער עושה קדושה קענסטו ענדיגן. והוא הדין כל תפילת שמונה עשרה. לפי מה שמבואר בהגה בסעיף ג', אז דו קענסט ענדיגן די שמונה עשרה אויב ס'גייט ארויס מענטשן. גומר גם חצי הקדיש, יא, דאס איז וואס רבי אהרן האט געפרעגט, קען ענדיגן סיי קדיש, די חצי קדיש נאך שמונה עשרה, וקדיש שלם, דאס איז א א תתקבל של אחריו, וכזה אחרונים, יאמר גם כן ברכה לאלקינו אלקינו ברכנו בברכה המשולשת וואס הייסט דאס איז ברכת כהנים, די כל שהתחיל בתפילת שמונה עשרה גמרא קענסטו ענדיגן, און ברכת כהנים איז א חלק פון שמונה עשרה, וואס איז די גרויסע חידוש? ווייל אף על גב דתנן אין נושאין כפיים פחות מעשרה, טאר דאך נישט זאגן קיין בענטשן כהנים אן קיין 10 מענטשן, אפילו אם התחיל על תפילה בעשרה, אפילו דו האסט געהאט 10, שטייט קלאר די דין דארט אז ברכת כהנים קענסטו נישט מיט ווייניגער ווי 10, הא? מ'דוכנ'ט נישט. כדאיתא ברהנה בית יוסף, זאגט ער היינו דווקא נשיאת כפיים ממש, עכטע דוכענען, משום שענין אחר, אבל תפילת אלוקינו, יומא, מחשיך את תפילת שמונה עשרה, גם זה שייך לתפילת שמונה עשרה, די וואס איז נישט ממש בדוכענען, ס'איז סך הכל מ'זאגט אלוקינו, יא דאס קען מען יא זאגן, אפילו ס'איז נישטא קיין 10 מענטשן, אויב ס'איז געווען 10 מענטשן אנהייב קען מען עס יא זאגן. רובן, איז געשטאנען ס'דארף זיין רובן מענטשן דארט. היינו שישה ולא בענין ריבא דמינכא, ס'דארף נישט זיין א ריבא דמינכא וואס דאס געווענליך מיינט זיבן, ווי למשל ביי זימון אז ס'איז דא 10, יא ס'איז דא זיבן וואס האבן געגעסן, ס'איז דא כמה זאכן וואס די הלכה איז ס'דארף זיין א ריבא דמינכא, דאס הייסט מער ווי נאר רוב, אביסל מער כדי זיין מ'זאל זעהן די רוב, כאילו זיבן, דא זאגט ער ניין דא דארף זיין זעקס איז גענוג, שוין, עבירה, איז געשטאנען די רמ"א אזוי, איז עבירה דער וואס פוצט אפ, דער וואס לויפט ארויס, ונראה לי שרוצה לומר, אם אינו ממתין עד שיגמור אותו ענין. די פראבלעם איז נאר אויב ער גייט ארויס פאר ס'ענדיגט זיך די ענין. אבער אויב ס'ענדיגט זיך די ענין, אבל אם ממתין עד שיגמור הענין, די בזה. כגון, אם אחד הצטרף עד תשעה לברכי. ער let's say, לאמיר זאגן ער האט שוין געדאווענט, ער שטייט דא איז nice, ער וויל בלייבן דא ביז ברכי, דארף ער נישט יעצט, קען מען אים נישט זאגן okay ביסט געבליבן דא ביז ברכי דארפסטו בלייבן דא לעולם. איך בין געבליבן דא ביז ברכי, I'm a nice guy, that's it, לאז מיך אפ. אינו מחויב להמתין עד צירוף של חזרת הש"ץ, שהיא ענין אחר. ואם היה עמהם בצירוף בעת שהתחיל הש"ץ בקול רם, הויך שמונה עשרה, צריך להמתין עד שיגמרו כל הסדר קדושה וקדיש שלם של אחריו וכן כל כיוצא בם. יעדע שטיקל אז דו ביסט שוין געווען אנהייב מוזטו שוין בלייבן צום סוף פון דעם חלק. אבל אם נשארו, איז געשטאנען דא אז אויב ס'איז געבליבן 10 מענטשן חוץ פון אים, מעג ער ארויסגיין. איין ביאור הלכה, וואס בלייבט א ביאור הלכה? האב אריינגעקוקט, שוין פארגעסן וואס איז געשטאנען דארט. אה, דאס דער וואס דו האסט געפרעגט, מלשון זה זאגט ער משמע אז מ'קען ארויסגיין אפילו מיטן קדושה. אזוי ווערט געזאגט אבער ס'איז לכאורה די לשון איז משמע מ'קען ארויסגיין מיטן קדושה, וויאזוי גייט ארויס א מענטש מיטן קדושה? so ס'מיינט נישט דאס, אז ס'מיינט, ער זאגט אז ס'מיינט אז בעצם אז אין אנהייב איז ער ארויס, שוין. מיט די לצאת, און אויב מ'איז ארויס, אויב ס'איז געבליבן 10 קען מען ארויסגיין, והוא שכבר שמע קדושה וקדישים עד עלינו, דאס הייסט דער מענטש האט שוין יוצא געווען פון עפעס א וועג, ער האט שוין געהערט אלע זיינע קדישים, מיט אלע זיינע עלינו'ס, everything האט ער שוין יוצא געווען, ממילא ער האט נישט קיין פראבלעם, מעג ער ארויסגיין, לגבי די פראבלעם פון 10 מענטשן. okay, זאגט דער הייליגער מחבר סעיף ג', אם התחיל באבות. אז מען האט אנגעהויבן אבות הייסט מען געזאגט די ערשטע ברכה, מען האט שוין אנגעהויבן די ערשטע ברכה, ויצא מקצתן, what? און א חלק זענען ארויס, איז גומר אפילו קדושה קען מען ענדיגן אפילו קדושה. ס'איז די אשל אברהם פון בוטשאטשער רב, ער זאגט ווען מען רעדט פון התחיל באבות מיינט ער אפילו ברוך אתה ה', אז געזאגט ברוך אתה ה' דאס הייסט שוין אנגעהויבן, און יעצט אפילו איינער גייט ארויס הייסט עס אז שוין אנגעהויבן די שמונה עשרה. ואם יצא מקצתן אחר שהתחיל להתפלל יוצר, אויב א חלק זענען ארויס נאך מ'האט אנגעהויבן יוצר לא יתחיל שליח ציבור להתפלל תפילה בקול רם, דכבר נשלם תפילת יוצר, נאך קריאת שמע, נאך קריאת שמע ענדיגט זיך עס, ואם יצא שהתחיל בקול רם, וקדושה יכול להשלים כל סדר קדושה ולומר קדיש שלם, שאחרי דשייך לתפילה קען מען זאגן שהרי אומר תתקבל צלותם וואס גייט ארויף אויפן תפילה. אבל אין קורין בתורה, ווייל די תורה די יעצט פון דארט און ווייטער הייסט שוין נאכאמאל א ענין אחר, הייסט שוין א צווייטע זאך, ממילא קענסט נישט רעכענען די מנין וואס האסט אמאל געהאט פון פריערדיגע שטיקל. תפילת ערבית וקדיש שלאחריה לא שייך לקריאת שמע, וברכותיה די זעלבע זאך, לאמיר זאגן איינער איז געווען דא ביז שמונה עשרה און נאכדעם האט ער אוועקגעלאפן, קענסט נישט זאגן יעצט די קדיש נאכדעם. זאגט די משנה סעיף קטן ט ו, אפילו א קדושה, איז געשטאנען דא אז אפילו געווען אנפאנג מיט אבות קען ער גומר אפילו די קדושה, והוא הדין, גומר הש"ץ כל תפילת שמונה עשרה ולא נקט קדושה אלא משום דלא נעים דהנין אחר לאחר שהתחילו, זיי זאלסט נישט זאגן אז אז קדושה נקדישך איז א צווייטע שטיקל, זאגט ער אוודאי קען נישט, וועגן דעם זאגט ער נקדישך, אבער בעצם א גאנץ שמונה עשרה קענסטו ענדיגן, לאחר שהתחילו איז געשטאנען דא אז נאך מ'האט אנגעהויבן קען מען נישט ענדיגן, נאך מ'האט יא, נאך מ'האט אנגעהויבן יא, זאל מען נישט אנהייבן די הויכע שמונה עשרה. לאחר שהתחילו נקט האי לישנא לאפוקי מהרש שהביא בדרכי משה, די שיטת מהרש, לא צל הקל בזה האט יא געלאזט, האט געהאלטן צו איין זאך, אבל באמת, לפי הסכמת הפוסקים היא, אפילו אם התפילה הלחש, בלחש, הוי גם כן בעשרה, דינו היא שלא יתחיל הש"ץ בקול רם בפחות מעשרה, אפילו ביי שטילע שמונה עשרה איז געווען דא 10 מענטשן, אזוי ביי הויך שמונה עשרה איז נישט דא, קען מען שוין נישט אנהייבן הויך שמונה עשרה. להתפלל יוצר, אין בכלל שהסכימו אפילו לא אמרו רק קדיש וברכו בעשרה ויצאו מקצתם קודם שהתחיל כלל ברכת יוצר, מען האט נאכנישט געזאגט יוצר אור ובורא חושך, איז מקצת כמו שהתחילו כבר בעשרה, הייסט שוין אז מען האט אנגעהויבן מיט 10 ויכולין להוציא אחרים עד שמונה עשרה אפילו פחות מעשרה קען מען אנהייבן ביז שמונה עשרה, אפילו ווייניגער ווי 10 ווייל ס'הייסט כאילו איך קען עס ענדיגן. וקדושה, וואס איז געשטאנען דא וקדושה? וקדושה, מ'קען ענדיגן די, יא, קען מען ענדיגן די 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 גאנצע שמונה עשרה מיט אלע קדישים וואס איז דא. לאו דווקא אפילו עדיין לא אמרו קדושה, כיוון שהתחיל להתפלל בקול רם, אפילו רק באבות לבד, גומר אף קדיש שלם בעצם האט שוין געזאגט פריער. הקדיש שלם, כל שכן חצי קדיש שייך לתפילת שמונה עשרה, וואס דאס כאילו איז אפילו נאכנישט געענדיגט. שלאחריו, איז געשטאנען אז מ'קען זאגן די קדיש נאכדעם וואס דאס איז נתקבל צלותן, אבל הקדיש אחר עלינו לא יאמר בזה, אפילו התחיל לומר עלינו בעשרה, אפילו מ'האט אנגעהויבן עלינו קען מען נישט ענדיגן די קדיש נאך עלינו, פארוואס? ווייל דאס ויצא מקצתן איז גם כן לא יאמר הקדיש, דאינו אלא מנהג, ס'איז נאר א מנהג די קדיש נאך עלינו איז נאר א מנהג. און וועגן דעם אסאך האבן אפילו נישט גערעכנט, אזוי ווי מיט די קדיש וואס מ'דארף רעכענען, אסאך מאל האט מען שוין געזען אז דאס איז א שוואכערע קדיש. מכל שכן לשיר היחוד או לקדיש האומרים למזמור או אחר הלימוד, דצריך דווקא מנין. בשעת קדיש דארף ממש זיין די 10 מענטשן דארט. כ'ווייס, קען נישט זאגן אז בשעת'ן זאגן די שיר היחוד let's say אנדערע זמירות, אדער א שיר איז געווען 10 און יעצט זענען זיי ארויס, ס'איז נישטא אזא זאך. עס דארף זיין בשעת די קדיש דארף זיין 10 מענטשן. ביי תורה איז געשטאנען אזוי, אפילו די אלע זאכן וואס מען האט געהאט געזאגט אז האסט געהאט 10 מענטשן, לאמיר זאגן ביי הויך שמונה עשרה קענסטו ענדיגן אלע קדישים, אבער ווען עס קומט צו די תורה, דאס איז שוין א נייע זאך, ממילא קענסט נישט זיך פאררעכענען מיט די פריערדיגע, דארפסט יעצט האבן 10 מענטשן ביי תורה, אם כן, אם אירע כן ביום שני וחמישי, לקראת לקריאת שמע ברכותיה, איז געשטאנען דא אזוי, אז אויב ביי תפילת מעריב וקדיש לאחריה לא שייך לקריאת שמע ברכותיה פון פארדעם, right? משום הכי, אם התחילו ברכת ערבית בעשרה, איך האב אנגעהויבן אנפאנג מעריב ערבים די אלע זאכן מיט 10 מענטשן, אפילו רק ברכו לחוד, ואחר כך יצאו מקצתן, אין לו רק לגמור הקדיש קודם לתפילה. קענסט נאר זאגן דעמאלטס די שמע, קענסט זאגן די קדיש פאר שמונה עשרה. לפי שהקדיש שייך לברכת קריאת שמע. די קדיש איז שייך פאר, גייט ארויף נאך אלץ אויף די גאנצן מעריב. אבל לא יאמר הקדיש אחר תפילת שמונה עשרה, די מעריב נאכדעם טאר מען נישט זאגן נאך שמונה עשרה. לפי שהתפילה אינה חיבור לברכת של קריאת שמע. וכל שכן סיי די קדושה וקדיש מוצאי שבת, אז מוצאי שבת זעלבע זאך, אבער עס איז נישט דא קיין מנין יעצט, האט עס נישט קיין שייכות. אבל אם היה אסור בשעה שהתחיל להתפלל שמונה עשרה ולאחר אחר כך יצא מקצתן, יש לומר הקדיש שלם שלאחר התפילה, די קדיש שייך לתפילה, ווען מען רעדט ביי מעריב, right? ביי שחרית האט מען געהאט געזאגט אז שטיל שמונה עשרה ביי הויך שמונה עשרה איז שוין צוויי זאכן. ביי מעריב קענסטו ענדיגן מוצאי שבת יכול לומר החצי קדיש אחר התפילה, וגם סיי די קדושה וקדיש שלם שאחר כך כפי שכל זה שייך לתפילה כמו בשחרית. מ'זאל לערנען ד' אדער עס איז שפעט שוין? וואט? קען גיין? Let's try. יש מתירים לומר דבר שבקדושה. ס'דא וואס לאזן צו זאגן א דבר שבקדושה בתשעה מיט ניין מענטשן, בצירוף קטן, מיט א קטן. שהיות. אה, אזוי ווי למשל קדיש. מיט 10 מענטשן, מיט ניין מענטשן, מיט א קטן. שהיותו מבן 6, ער דארף זיין עלטער ווי 6, ויודע למי מתפלל, ער ווייסט פאר וועם ער דאווענט. זאגט, איז דא אזא יש שיטה, אויף דעם זאגט דער מחבר, ולא ניתן דבריהם לגדולי הפוסקים, די גדולי הפוסקים האבן דאס נישט ליב. והוא הדין, די עבד ואישה אין מצרפין. א עבד, א אישה, אויך קען מען נישט מצרף זיין. ואפילו על ידי חומש שבידו, אין לצרפו, א חומש וועט נישט העלפן. מי, יש נהגין להקל בשעת הדחק, ס'דא וואס זאגן אז בשעת הדחק קען מען זיך פארלאזן אויף אה. So, די משמי' גייט אויסשמועסן וואס ס'מיינט בשעת הדחק אזוי ווי די ערשטע שיטה. וואס איז די ערשטע שיטה? די ערשטע שיטה האט געזאגט יש מתירים לומר דבר שבקדושה מיט ניין מיט א קטן וואס איז וואס איז עלטער ווי 6 און ער ווייסט צו וועם ער דאווענט. יעצט דארט שטייט נישט ער דארף האבן א חומש. זאגן זיי אז בעצם די רמ"א וואס שטייט דא בשעת הדחק פירט מען זיך צו פארלאזן אפילו אן א חומש. So מיט א חומש גייט זיין אזא שיטה, אזוי ווי מ'גייט יעצט זעהן, אבער אזוי שטייט דא אז בשעת הדחק קען מען זיך פארלאזן, איז געווען א מנהג אז מ'האט זיך פארלאזט, לאמיר זעהן. זאגט די סעיף קטן כ"ג, על ידי חומש, דלא מחשבין הקטן לאיש, על ידי שאוחז חומש בידו, עס doesn't help. בשעת הדחק, גייט ארויף אויף די רמ"א, די רמ"א געזאגט בשעת הדחק קען מען זיך יא פארלאזן אויף א קטן אפילו אן א חומש, רצה לומר, אפילו בלי חומש, און כדעת יש המתיר הנ"ל, ודווקא אחד ולא שניים, מ'קען נוצן איין קטן, אבער נישט צוויי. אזוי זאגט ער איז געווען די מנהג. ובלבוש כתב שלא ראו נוהגין לצרפו אפילו בשעת הדחק. דער לבוש האט געזאגט איך האב שוין געזען כמה פלעצער ווי מ'האט געדארפט מנין און מ'האט קיינמאל נישט גענוצט א קטן. בזמנינו פירט די משנה ברורה אויס, נוהגין לצרף על ידי חומש שבידו. יא, שטייט דא אז וואס? מען פירט זיך היינט, זאגט ער, זיך צו פארלאזן מיט א חומש, מי דווקא לשמוע קדיש, ברכי, וקדיש יחיב. הערסט רבי אהרן דא איז די קשיא וואס דו האסט געפרעגט, וואס הייסט דבר שבקדושה, זאגט ער, מען פירט זיך נאר צו פארלאזן אויף ברכי מיט א קדיש וואס איז א חיוב, אבל קדיש אחר עלינו לא יאמרו. קדיש נאך עלינו זאגט דער מגן אברהם, איז נישט גענוג מחיוב זיך צו זאגן אז איך קען פארלאזן אויף דעם קטן. והרבה אחרונים מחמירים זאגט ער שלא לצרף שום קטן אפילו בשעת הדחק, עד שישלים לו הי"ג שלם. אסאך זאגן אז מ'קען זיך נישט פארלאזן אויף דעם אויף א קטן ביז ער איז 13 יאר. און וואס איז וואס איז למעשה מיט דעם? וואס שטייט דא? דא שטייט מער ווייניגער אז וואס? ער ברענגט א מחלוקת. ס'דא וואס זאגן מיט א חומש קען מען, און ס'דא וואס זאגן קיינמאל נישט מען קען. איז כ'האב געקוקט אביסל אין די אחרונים, די אחרונים שטייט זיך ווייטער די מחלוקת. קודם כל אינטערעסאנט, אז אגרות משה איז משמע אז מ'האט אז מ'האט אז אמאל האט מען זיך געקענט יא פארלאזן אויף דעם זאך בשעת הדחק, אבער ער ברענגט זאגט אז וואס מיינט א חומש? א חומש מיינט א חומש אזוי ווי מ'האט געהאט אסאך אמאל, מ'האט געהאט אזוי ווי א ספר תורה געדאנק, יא, א קלף די גאנצע תורה. זאגט אזא זאך קענסט דיך פארלאזן אויף דעם חומש, זאגט ער היינט אז מ'האט עס נישט, קען מען ארויסנעמען זאגט ער א ספר תורה, און די קטן זאל האלטן די ספר תורה בשעת, אזוי נוצט מען די מענטש. יעצט איז דא א דין, מ'גייט לערנען אז בשעת שמונה עשרה איז געוויסע פלעצער ווי מ'טאר נישט האלטן גארנישט אין די הענט, איז א קטן איז נישט אנדערש, טאר נישט גארנישט האלטן אין די הענט, טאר גארנישט האלטן אין די הענט, און וואס דארף מען טון? זאל מען עס אראפלייגן אויפן טיש, און ער זאל אנהאלטן די עצי חיים, ווייל ער האלט עס נישט אין די הענט, כאילו ער האלט עס נאר אן, און אזוי איז עס גוט, און די דא זייער אסאך אחרונים וואס זאגן בצל החכמה, דא אסאך אסאך, ס'איז א very באוויסט זאך וואס אסאך האבן גערעדט וועגן דעם צו מ'האט זיך יא פארלאזט נישט פארלאזט, ס'דא וואס זאגן בשעת הדחק גדול האט מען זיך פארלאזט, און ס'איז דא אסאך וואס שרייבן אז אפילו די ערוך השולחן מיט אנדערע זאגן אפילו בשעת הדחק גדול ממש נישט זיין קיין מנין, ס'וועט מבטל זיין מ'וועט נישט דאווענען מיט מנין, too bad. יא די מהרש"ם זאגט, דא א תשובות אויף מהרש"ם האב איך געזען, אז זיי ברענגען צו אז די מהרש"ם האלט אז בשעת הדחק גדול קען מען זיך פארלאזן, און ער פרעגט און ער רעדט פון א פאל דארט אז ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געהאט, מ'האט געדאווענט ספרד, נוסח ספרד, און ס'איז געווען חברה וואס האבן decided זיי גייען טוישן אסאך זאכן, one of די זאכן זיי האבן געטוישט זיי האבן אנגעפאנגען צו דאווענען נוסח אשכנז, און זיי האבן צוגעלייגט אז מ'האט געדאווענט עפעס שטיל, נישט צו הויעך, זיי האבן נישט געלאזט שרייען ביי אמן, אמן געדארפט זיין extremely שטיל, כדי, מתחדשים as they call them, they changed a few stuff, and he didn't like it, ער האט געהאלטן דאס איז גענוג א וויכטיגע זאך צו זיכער מאכן אז די ספרדישע מנין בלייבט, אזוי ווי מ'קען זיך פארלאזן אויף דעם קטן. בקיצור ער האט געהאלטן אז אזא זאך איז א צורך כאילו זיי האלטן די מנין זאל נישט ווערן צו זאל נישט קאליע ווערן פון די נייע חברה. okay, נאך איין הלכה, לאמיר זען דא אונן, דאס זאל נישט זאל נישט דארפן צוקומען צו אזא הלכה, איינער זאל אונן פאר באגראבן די מת, אינו מצרף למנין והיינו, כל אונן שחייב להתאבל עליו, אפילו אינו מוטל עליו לקברו, אפילו ס'ליגט נישט אויף אים צו באגראבן די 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 מת, כגון שאינו יורש שלו, ער איז נישט די יורש, ס'הייסט ס'איז דא, לאמיר זאגן ער איז א ברודער, און ס'איז דא א און ס'איז דא א קינד, אם הוא ב און איז אפילו אזוי ווייל ער איז א איז א אונן, ווייל איינער וואס דארף זיצן שבעה הייסט ער נאך אלץ אונן, אם הוא בעיר שהמת שם אינו מצרף. אויב איז נישט אין די זעלבע שטאט איז עס יא מצרף. דאס הייסט לאמיר זאגן ס'איז דא אמאל א מענטש וואס ווייסט יענעמ'ס עלטערן ליגט אין ארץ ישראל און ער איז נאך דא אדער פארקערט יענער ליגט אין חוץ לארץ און ער וואוינט אין ארץ ישראל בקיצור מען ברענגט עס נאך נאכנישט דארט הייסט ער אפשר נאכנישט קיין אונן ביז מען באגראבט עס דארף מען פרעגן א רב די דין פונקטליך וואס ווען, not sure. והיינו כל אונן שחייב להתאבל עליו אפילו אינו מוטל עליו לקברו כשאינו יורש שלו אם יבעיר החטא שאינו מת אמצא שוין ואפילו אם יש לו מי שיתעסק עמו בקבירתו אפילו ס'איז דא וואס care צו וועם ווער נעמט care אפילו אזוי זאל ער נישט אם לא שמסר להכספים דאס איז געווען אזוי ווי חברה קדישא זיי האבן געווען די שלעפערס זיי האבן עס גענומען זיי האבן care גענומען פון אלעס א פאל ווי ער דארף האט גארנישט קיין שייכות מיט די גאנצע דין פון פון care נעמען פון די מת, דעמאלטס קען זיין האט ער שוין דעמאלטס יא די דין, פארוואס איז ער פטור ווייל ער דארף care נעמען פון די מת, אבער אויב ער האט נישט care צו נעמען פון די מת, איינער נעמט שוין care אינגאנצן, דעמאלטס איז ער פטור. אבל אם המת בעיר אחרת ונודע לו שקודם הקבירה, ויש שם מי שישתדל להעבירה שדינו שאם רצה לקרות רשאי מעג ער ואין מוחין בידו הוא מצרף למנין, קען ער שוין מצרף זיין פאר מנין, מי, כל זה לענין אונן, אבל באבל ודאי מצרף לברכת המזון לתפילה, קען מען אים מצרף זיין פאר ברכת המזון און פאר תפילה. okay, זאל דער אייבערשטער טאקע העלפן אז מען זאל אנהויבן גוטע בשורות, און we should have מנין בריווח, מען זאל נישט דארפן צוקומען צו אזעלכע שאלות. okay, א גרויסע גרויסע שכח, thank you so much. למעשה.